Hello, mga kabayot. Yana ha balay kay, siyempre, magba-vlog kita yana nga adlaw kay nagbabaragyo kagab-i. Asya kay yana magkukuan, magba-vlog kay kita daw it gawas kay patay na. Kita it gawas ha, di ka na mamati, pakadi. So, asya ini gawas, nagbabaragyo na kagab-i. Ala 1, nagbabaragyo na. Asya ini gawas, oh. Kita niyan. Kita, ha? Kita ka? Natuod kita, oh. May tubig ngani didi. Nagbibinaha. Naurot ako kagab-i kay kahangin gud hin duro. Ini na motor. Kaiiha ko anon. Kabubug-at kon alsahon. Adi pa didi mga motor na ginkukuan pa didi. Papakita ko pa iyo ang mga motor didi na nag-stack didi. Kita daw it mga bato. Kita. Up to didi it kuan. Kadadako it balod kagab-i. Diri la kamo aram, kay diri man kamo taga dinhi. Dinhi it Samar. Rizal, Catbalogan. Asya ini didi kita it mga bata, nag-iinuyag na. Biskan mga baraha. Biskan nag-iinuran, iinuyag la. Asya ini mga motor. Asya ito gipan-alsa, kabubug-at pa gud. Asya ito. Ito man. Asya ito, mga kabayot. So, makadto pa kita, kita daw it kuan. Puno. Nautod. So, asya ini, mga kabayot, gin-voice over ko la anay kay makapoy pagniyakan. So, adi ngani ako gawas kay papakita ko na ngani iyo an ito na puno na naghirik. Asya ngani nautod an puno kay kahangin kagab-i. So, kita it panahon, diri pa nawawara an hangin tapos an uran. Kita daw it mga tawo nagiginawas biskan nauran. So, up to didi la ngani ako magbo-voice over kay makapoy na pagniyakan. Guys, nakuan na ito, guys. Nautod it kuan. Puno. Lambor, kahangin kagab-i. Kahagkot pa gud. Lamburon. It amon balay, waray ngani makakaturugan. Sige la kami lingkod. Lamburon. So, ayan lang, guys. Makadi na ako balay, guys. Kay nag-iinuran niya na, guys. Makadi na ako balay. Makapoy, guys. Makadi na ako. Kita it mga manok, oh. Nagdidinalagan. Kinarigo ada hira, mga bata, no? So, makadi na ako balay. Makadi na ako balay. So, adi na ako balay. Ayan ang balay. So, ayun lang, guys. Thank you for watching. Bye.